Saatnya Nyong dan Nona Manado, tamang bacerita, teman Pro 2. Yeay! Saatnya Nyong dan Nona Manado, tamang bacerita, teman Pro 2. Yeay! Masih di Jalan Radio nomor 1 Tikalaras Manado. Selamat siang semua teman Pro 2. Selamat siang, teman Pro 2. Bagaimana nih kabarnya ngoni semua? Gimana kabarnya, Lydia? Kabar baik. Yang hari ini sadiki lat kang. Sedikit agak rempong hari ini. Jadi, first thing first, sebelum torang mulai, mau disclaimer dulu. Ini torang mau minta maaf for sama teman Pro 2 yang dari tadi so batunggu dari sekitar 8 menit yang lalu. Iya, betul. Ini torang baru start di jam 2 lewat 10. Karena ya seperti yang torang ketahui bersama, dari tadi pagi ini ujang memang nyanda abis-abis nih, teman Pro 2. Bahkan kalau misalnya torang kalau mau lihat di sekitaran Tikala yang so aman-aman aja, ternyata berbeda dengan wilayah Sea. Bagaimana wilayah Sea? Iya, boleh mau curhat? Oh, boleh, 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 boleh. Jadi kita berasa ini siang ini tuh ujang da iko-iko pa kita. Waduh. Padahal jangan terlalu pede kwa, kang. Iya dong. Padahal sebenarnya memang begitu sih, teman Pro 2, memang agak ujang, jadi kan tuh agak terlambat. Tapi ini le bukan alasan for kita, teman Pro 2 ya. Dan karena memang manajemen waktu hari ini kayaknya kurang tepat. Biasa sebelum depe waktu kita so datang. Kalau torang mau lihat di video ini agak creepy kan tong dua pe muka sebenarnya. Iya, ini antara dua alam yang berbeda atau seperti apa? Aduh, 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 aduh. Tapi ya sudahlah, nggak apa-apa. Iya, nggak usah. Apalah arti warna ya. Fokusnya pa torang dua pe suara, torang dua pe topik pembahasan. Sudah yang ini mau taruh kira torang pe muka. Iya, jang terlalu asli sekali kwa di layar, minta tolong dang. Nah, biar jo supaya katu dorang, kalau teman Pro 2, kalau teman Pro 2 lia pa torang dua, dorang mau bilang nang, "Ih, lebih bagus di apa kote kang?" Iya, di langsung. Lebih bagus nanti di layar kan. Lebih bagus lia langsung lah. Iya, betul. Lebih bagus lia langsung kote kang pa Arya deng Lydia. AKA torang jangan batipu ya. Nah. Apalah gunanya itu filter? Apalah gunanya itu filter? Torang kwa biasa-biasa aja. Apa adanya kwa torang pe orang. Iya, betul sekali. By the way, teman Pro 2, semoga ngoni siang hari ini lagi sanang-sanang. Betul. Happy-happy. Bagaimana, m-banking aman? Ay, aman. Coba Lydia ngana so tatawa, tatawa Cina begitu. Soalnya pas kita masuk kantor, kwa kita lia dorang agak sumringah, sumringah. Oh. Tu tatawa agak beda dang. Iya toh? Masuk notif m-banking. Heeh, tacuriga le bagitu memang. Aduh, so aduh, aduh, dua kali lipat di dalam. Tiba-tiba langsung cerah sekali kan, langsung berasa pagi ini. Betul, makanya sama aja deh. Tidak terlalu membantu. Yang paling pasti, torang dua mau say hi show for sama teman Pro 2 yang ada badengar Nyong Nona Manado Tamang Bacerita teman Pro 2 di siang hari ini, yang ada badengar di tengah-tengah aktivitas dari tempat kerja, yang badengar sambil dari RRI Digital atau mungkin sambil menikmati cuaca yang somo-somo di kota Manado dan sekitarnya. Iya, betul sekali. Selamat siang jo for ngoni samua teman Pro 2. Yes, apalagi for ngoni samua yang memang katu dari pagi so selalu stay deng Pro 2 kang ya. Betul. Kong tunggu-tunggu, mana ini jam 2 so lewat nyanda muncul nih dua ini. Tenang. Nggak mau tahu, kita ada sounding ini dari jam 12 lewat. Dari jam 12 lewat kita so sounding nih for sama teman Pro 2. Jangan sampai ngoni lewatkan ini segmen yang seru sekali. Kong tadi sempat kita ba live di TikTok, ada yang kasih mawar. Oh, kasihan. Kita ada kisahnya enak. Aduh, ini kong Lydia rupanya nda mau datang ya. Cuma kata ternyata datang jo. Iya. Lebih baik terlambat daripada tidak sama sekali. Tata kok kalau ta nda datang, tu mawar dorang tagi ulang. Aduh. Oke, teman Pro 2, siang hari ini pastinya torang dua seperti biasa Senin Kamis. Mau temani ngoni semua selama 1 jam ke depan sampai jam 3. Torang mau seru-seruan, mau babacarita, mau ngobrol-ngobrol ya. Ngobrol-ngobrol, ngobrol-ngobrol santai jo. Iya, betul sekali. Karena tadi di live semuanya yang baba request. Kak, biasa Atau request jam 2. Makanya kita di situ, aduh, bagaimana kang ini? Cuma kita kata jelaskan no, teman Pro 2. Mungkin beberapa di antara ngoni ini lupa kalau hari Senin. Saking mellow-nya depe vibes, depe suasana. Sampai-sampai orang so lupa kalau ini hari yang menuntut orang semua for sibuk, sibuk sekali. Ya, apalagi kemarin kan tuh minggu kemarin ya lebih banyak libur daripada kerja atau sekolah. 4 hari, luar biasa toh. Kong minggu ini lagi depe Jumat tanggal merah lagi. Iyo. Ih, bukan main, kang. Bagaimana kalau torang Kamis coba libur ya? Ih, jangan, jangan, jangan tambah-tambah ya, itu contoh yang tidak bagus. Contoh yang tidak baik. Jadi kalau tanggal merah di tanggal berapa, itu tuh libur. Iko jo tu kalender, masing mau tambah-tambah, jangan bikin kalender sendiri le. Tanggal kwa hitam, ngoni bikin-bikin merah. Betul. Oke, teman Pro 2, pastinya siang hari ini ada topik yang torang mau bahas. So, mungkin ngoni so lia juga yang lagi banonton pa torang di YouTube channel. YouTube. Yes. Boleh YouTube? YouTube. YouTube, my heart. Ya, pokoknya yang lagi stay tune deng torang di YouTube, ngoni so lia tadi depe judul pastinya, teman Pro 2 ya. Dan nanti torang bakalan balik lagi untuk bahas torang pe topik siang hari ini. Jadi pastinya tetap di Nyong dan Nona Manado. Tamang Bacerita, teman Pro 2. Hit music station, Pro 2. 92,1 Pro 2 FM, teman terbaik kamu. Kita bacain dulu postingan teman Pro 2. Kali ini ada Mariana yang katanya pengen titip salam buat Mbak Nur yang lagi di Paris. Semangat berjuang ya. Wah, kalau gitu aku puterin nih lagu spesial buat kamu yang lagi berjuang tapi belum pernah diperjuangkan ya. Oui, allô, excusez-moi, je suis dehors. Ini ada Mariana yang katanya pengen titip salam buat Mbak Nur yang lagi di Paris. Semangat berjuang ya. Wah, Mar, Mar, aku krungu lo salammu. Matur nuwun lo, tombo kangen. Tek kirimi salam balik neng TikTok ya. Samo-samo. Bundo, jang ca main TikTok taruih. Ho, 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 ho. Bundo, awak baru dapa info lowongan karajo di aplikasi. Eh, elo-elo Buyuang, banyak panipu. Ah, indang lah Bundo. RRI News. Nyanyi lagu apa kita, Pace? RRI Digital saja, toh. Tapikir koe anugerah terindah, nyatane koe mong tapi. Paten kali lagu campur sari ini. Sesekali jazz lah. Linda, semangat ya manggungnya. Iya dong, kan mau manggung di komunitas. RRI ada di berbagai platform. Sekarang banyak cara menikmati RRI. Kamu yang mana? Teman terbaik kamu. Pro 2 FM. Teman terbaik kamu. Masih di Nyong Nona Manado, Tamang Bacerita, teman Pro 2, masih deng Arya dan juga Aku terkaget, terkaget. Cerah banget. Cerah. Selamat pagi, Lid. Selamat pagi ya. Ternyata di luar so cerah ya. Iya lagi. Ya, ternyata torang pe teman-teman kru hari ini effort sekali nih teman Pro 2. Jadi thank you banget. Thank you. Jadi jangan sampai cuaca di siang hari ini justru bikin ngoni sama jadi lome, jadi lemah, letih, lesuh. Betul, jadi malas. Jadi malas. Jadi lupa kerja. Alasan terlambat ujang. Apalagi baru habis makan siang. Siapa itu kalau bukan Lydia? Lydia. Nah ya, teman Pro 2, yang paling pasti, seenggaknya kalaupun ada hal-hal yang mesti tertunda beberapa menit, yang paling pasti ngoni tetap fokus, tetap konsisten for biking apa yang harus ngoni selesaikan di hari ini. Iyo, betul sekali ya. Karena kalau dari awal biasa torang nda berpacu, berharap di pertengahan atau akhir bulan nda mo taselesai samua. Ah, iyo, apalagi tuh kalau dorang yang batarget, kejar yang target tiap bulan. Karena justru ya, kalau for kita pribadi, kalau misalnya torang mau mengawali aktivitas yang akan sepadat itulah ya. Ini torang pe aktivitas di pagi hari itu betul-betul menentukan. Iya, betul sekali. Deng jam berapa torang bangun menurut kita itu menentukan. Nah, itu dia. Karena justru kalau misalnya torang bangun kong kalau orang tua jaga bilang matahari so lebe dulu akang. Iya. Nah, ini ayam soteto mau berdampak. Ayam soteto ngoni pe berkat. Kong tapi tau mamanya begini. Kita lia makang ayam tiap hari. Kita lia bale teto pa ayam dang. Aduh, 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 sama ku teto dang ini. Aduh. Yang paling pasti kalau misalnya ngoni betul-betul se-concern itu dengan yang namanya profesional dalam bekerja, ini bakalan jadi salah satu hal yang harus ngoni garis bawahi, plus harus ngoni terapkan juga pa ngoni pe kehidupan setiap hari tentunya. Dengan mengawali hari dengan hal-hal yang produktif. Karena jujurly kalau misalnya tipikal orang yang pe buka mata langsung buka HP, ah ini mau bikin ngoni pe semangat itu drop 20% kalau menurut kita. Iya, itu kalau kita pe experience. Pengalaman. Kalau kita pe experience. Iya. Kalau pa ngana sendiri bagaimana, Lia? Kalau misalnya mengawali hari dang yang betul-betul akan sepadat itu, kira-kira ngana pe ritual di pagi hari apa yang ngana mau beking? Kalau kita sih, kita doa dulu ya. Oke, siap. Ini serius ini. Ini hal wajib. Iya. Ini wajib, wajib, wajib sekali ini. Iya, bro, supaya lancar-lancar juga. Betul, betul, betul. Mar kita jarang sih kalau pegang HP pagi ya. Oh. Tapi katu ke belakang kamari kayaknya memang torang ada juga katu yang mungkin pegang HP pagi karena dorang ja ikutan doa le pagi. Ada yang begitu ya. Ada yang pakai aplikasi atau mungkin dengan teman-teman di sosial media dan lain sebagainya. Tapi mungkin itu hal kecil, mar kalau hal-hal rupa begitu, nilai-nilai yang baik begitu torang tanamkan sampe besar pastinya akan torang pupuk yang bagus. Yes, betul, betul, betul. Pagi-pagi diawali dengan ibadah, berdoa. Betul, betul. Karena justru kalau misalnya kita sendiri kalau pagi-pagi, memang kita taruh HP di sebelah kita, di dekat kita. Dengan tujuan bangun cuma mau sekedar lia jam. Oh iya, betul. So jam berapa ini? Cuma mau lia jam, so jam berapa. Cuma beda cerita kalau ternyata ada notifikasi. Iya, kalau ada notifikasi kita langsung buka setelah lama-lama di HP. So bukan lia jam hitungannya, so lupa jam. So lupa diri. Kong pada akhirnya ketika katu segala sesuatu yang kita so ator, kita mau smokol di jam segini, kita mau prepare di jam segini, kalau so talewat sadiki, aduh sudah no, so mo acak-acakan seterusnya. Agenda pertama so tamolor sampe seterusnya itu ya, serius. Jadi ngana itu dari sekarang masih muda, musti pupuk-pupuk tu nilai yang bagus. Siap. Iya toh? Memang kalau torang bicara soal nilai-nilai. Ini kayak bridging. Ah, oke, iya, bridging itu penting sih memang. Iya, dapet ya, lumayan lah ya. Bicara soal nilai-nilai, torang pe topik di hari ini le nyanda jauh-jauh dari nilai nih, teman-teman. Oh, iya. Masih dengan nuansa hari lahir Pancasila. Oh iya, hampir lupa sih tadi. Hari lahir Pancasila, karena iya, betul sekali. Sejujurnya juga hari Senin ini kan banyak sekali instansi-instansi, kantor-kantor yang melaksanakan upacara peringatan hari lahir Pancasila. Bahkan di Istana Kepresidenan sendiri dilaksanakan hari ini. Dan walaupun di Kota Manado sendiri mungkin terhalang dengan adanya, bukan terhalang, terkendala dengan adanya hujan, tapi kayak semua masih tetap melaksanakan upacara sampai selesai. Salah satunya di RRI Manado. Keren kan? Iya, walaupun memang hari lahir Pancasila tanggal 1 kan? Tanggal 1 kemarin. Tapi kan tuh libur ya. Libur. Jadi beda nih hari lahir Pancasila dengan kesaktian Pancasila itu beda. Iya, ternyata beda. Beda bulan gitu. Kita bukan yang tahu sih, cuma lupa. Iya. Kita tahu, cuma lupa. Kakak tahu, mar kakak lupa. Di hari kesaktian Pancasila kalau nggak salah di bulan Oktober kita sempat lihat di internet tadi. Cuma torang masih fokus dengan nilai-nilai Pancasila nih, teman Pro 2. Apalagi kalau torang bicara soal hal-hal yang membangun rasa nasionalisme, kayaknya ini jadi salah satu hal yang menurut kita ini kompleks nih, Lydia. Iya, betul sekali. Krusial sekali, apalagi zaman sekarang kan torang anak-anak muda banyak sekali diperhadapkan dengan kemudahan-kemudahan teknologi yang ndak menutup kemungkinan juga bisa menggusur, asik, menggusur. Betul. Torang pe rasa nasionalis sendiri. Betul sekali. Deng kebanyakan berita-berita sekarang kan ya, tuh anak-anak muda di luar sana yang seumuran torang itu ya, cepat sekali terpengaruh deng hal-hal yang membawa dorang ke arah yang negatif. Itu kan tidak nasionalis, ya kan? Itu kan, iya, betul, betul. Karena justru ketika orang-orang yang bisa dibilang generasi Z atau mungkin generasi millennials lah ya, yang punya kesempatan, punya peluang untuk menimba ilmu di negara tetangga atau mungkin di luar ya. Iya, jauh dari Indonesia dang. Dan bisa dibilang juga ada hal-hal yang harus ditekankan supaya kayak rasa nasionalisme itu tetap ada, bahkan bukan hanya sekedar ada, tapi kayak berkembang. Iya, betul sekali. Ini jadi salah satu hal yang justru sulit sih menurut kita untuk torang mau membawa diri sejauh manapun torang pergi. Bagaimanapun caranya, mungkin ini juga jadi salah satu hal yang harus torang pertahankan sih. Sebenarnya ndak cuma for semua yang ada di luar negeri, bahkan torang sendiri sebagai warga negara Indonesia yang stay di Indonesia juga harus punya rasa nasionalisme itu. Betul, apalagi kan ini Pancasila juga dasar-dasar, tong pe dasar negara toh. Jadi maksudnya sebenarnya sih kalau mau bicara soal sila-sila sebenarnya berlaku dalam torang pe hidup sih. Iya sih, Ketuhanan yang Maha Esa, kemanusiaan yang adil dan beradab. Toh kalau torang melakukan Ketiga? Persatuan Indonesia. Empat? Kerakyatan yang dipimpin oleh hikmat kebijaksanaan. Se muncul dang di layar. Kelima. Dalam permusyawaratan perwakilan. Lu mana masih ingat sih? Kelima. Lima, keadilan sosial bagi seluruh rakyat Indonesia. Nah, betul sekali. Nah, rupa Sudah dapat 100 ribu ini? Eh, nyanda sayang, nyanda sayang, nyanda. Bukan challenge katanya, aduh. M-banking soalnya. QRIS jo. Aduh. Ah, itu rupa ketuhanan yang Maha Esa. Pastinya torang kan sama yang kita bilang tadi, semua di sini punya agama yang Iya, betul, betul. berbeda. Torang kan Jadi negara torang saling Indonesia. menghormati. Kita rasa ini torang pe biggest flex juga sih. Yes, Jadi negara yang negara ketuhanan dah. Semua diwajibkan memeluk agama. Jadi kalau nggak bisa memeluk siapa-siapa, peluklah agama peluklah kalian. Agama. Aduh, lucu lagi. Dapat sekali lagi itu. Kalau kita itu Dingin-dingin begini lagi. Iya lagi. Kalau kita sih itu mau ambil best cut pribadi sih, oh, mau upload di media sosial. Siap. Mana-mana aja pakai Lydia. Gitu, sama yang kedua. Apa teh? Kemanusiaan, Kemanusiaan yang adil dan beradab. Nah, torang musti punya adab, eh. Ini jadi salah satu struggle sih menurut kita. Ini jadi salah satu hal yang kalau misalnya torang mau implementasikan pa torang pe kehidupan setiap hari, khususnya nih, khususnya untuk kehidupan, let's say, anak muda dang. Anak muda. Ini hal yang berat sih menurut kita. Seusia kita lah ya. Iya, seusia kita lah yang sekitar Kita lah ya. Yang justru kalau misalnya torang mau bercerita soal ini, kemanusiaan yang adil dan beradab, kayaknya juga hal-hal mendasar tentang kemanusiaan harus torang pahami juga. Betul. Karena sekarang orang-orang, kita nggak tahu ya, untuk rentan umur sekian, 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 yang paling pasti kita tuh sekarang mungkin masih belajar untuk tentang mengetahui dan juga memahami adab-adab sederhana tentang kemanusiaan. Karena sesederhana torang bilang terima kasih untuk orang yang kasih bantuan, atau mungkin minta maaf, minta tolong. Ini hal yang sebenarnya juga mungkin for torang, torang rasa ini sederhana. Mereka tuh punya dampak yang besar sekali for torang pe kehidupan di tengah-tengah bermasyarakat. Receh-receh dang, mar itu berdampak. Iya, iya sih. Jadi kayak sesederhana kalau misalnya kita pergi di minimarket, kita bertanya, "Kak, kalau misalnya sampo kuda di mana, Kak?" Contoh, contoh, "Kak, sampo kuda di mana, Kak?" Kong dia bilang, "Oh, di sesi 3A, Kak." Contoh dang begitu. "Oh, iya, makasih ya." Iyo, biasanya orang melupakan hal-hal yang sereceh itu. Padahal kan tuh dorang pun mau kasih jawaban kan, dorang harus berpikir kan tuh, dorang ada effort di situ. Betul, betul. Nah, makanya torang minta maaf, terima kasih. Iya, betul, betul. Deng sekedar salam-salam, kenapa sih kalau baku dapa hele kan mo baku haga ni mau? Ah, itu dia. Iya, tuh. Deng sapa dang? Nah, ada di sini. Nah, kalau torang kan di sini, sedangkan masih di bawah sana, so ja baku. Iyo, masih baru nae-nae RRI. Aduh, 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 aduh. Ah, luar biasa torang pe kebersamaan di sini. Itu no, ini kan tuh kalau misalnya, kalau dari konteksnya Lydia yang barusan kasih tahu, kayaknya ini juga jadi salah satu hal yang harus torang jaga juga sih, kekeluargaan atau mungkin rasa persaudaraan dengan orang-orang yang ada di sekitar pa torang. Di mana torang bekerja, di mana torang tinggal. Karena sejatinya kalaupun torang mo hidup di tengah-tengah, let's say bermasyarakat dang, deng torang pe tetangga-tetangga. Ini juga jadi, dorang itu juga jadi torang pe keluarga paling dekat. Betul. Torang pun mo minta pertolongan kan ke dorang, ada apa-apa kan tuh orang yang paling dekat ya dorang, torang pe tetangga-tetangga, birman-birman kalau orang Manado bilang. Iyo, jadi torang deng birman-birman le baku tolong, nah. Nah. Karena torang satu Indonesia, persatuan Indonesia. Itu sila ketiga. Sila ketiga, apa kwa? Pokoknya kita rasa semua ini apa ya, baku melekat erat dang sila-sila. Dorang baku saling dukung sampe bekeng ini jadi torang pe dasar deng jadi nilai-nilai juga yang harus tatanam pa torang anak muda. Betul sekali. Gitu. Karena zaman sekarang pun sama deng yang torang so spill tadi, kang. Kalau misalnya torang mau browsing-browsing di internet, bahkan dengan kemudahan yang ada, mungkin ini beking torang terpengaruh dengan kebudayaan yang ada di luar daerah Indonesia dan gak menutup kemungkinan rasa nasionalis yang ada di dalam pa torang itu tuh kayak berkurang atau mungkin bahkan ragu-ragu dang torang mo kase tunjung. Apalagi dong bilang, "Nda skena kalau nda iko." Nda skena kalau nda iko tren-tren di TikTok kan. Ah, iya, iya. Iya juga sih, ini jadi salah satu hal yang mungkin harus dipertimbangkan for semua anak-anak muda di luar sana. Cuma kalau misalnya torang balik lagi di konteks teknologi-teknologi, kita rasa sih ada hal-hal katu yang boleh torang dapatkan yang pastinya juga positif dari internet itu sendiri. Justru kalau kita lihat di TikTok, TikTok sekarang ada orang-orang yang kasih-kasih challenge tentang tes pengetahuan anak-anak sekolah. Oh iya, betul, betul, betul. Terus dapat sesuatu. Ah, dapat sesuatu. Sebenarnya nda apa-apa juga sih. Asli sih, kita pernah nonton sih. Karena tentang Pancasila le, kwa. Tentang Pancasila le, toh. Ah, tapi nda hafal le, no. Padahal orang so lumayan. Iya, padahal jujur kalau torang mau bercerita Pancasila kan kalau di sekolah-sekolah kan tiap Senin upacara, toh. Iyolah. Kalau ngana sendiri terakhir upacara kapan? Kalau kita sih terakhir upacara mungkin agak sekitar 20 tahun yang lalu ya. Agak jauh ya. Agak jauh ya. Soalnya di sini pun mau upacara kasiang nih, boleh setinggal teman Pro 2 kan. Kalau subuh, alasan sih. Iya. Kita sih terakhir upacara kalau nggak salah di hari radio. Oh iya, tahun lalu. Tahun lalu. Aduh, jauh sekali, Bang. Ih, nyanda 20 tahun juga sih. Karena ini kan tuh justru kan kalau misalnya di upacara sendiri kan peserta upacara menyampaikan Pancasila dengan pembina. Jadi kayak pembina dulu baru peserta. Iya, jadi tong peserta ikut pembina. Makanya kok ngana upacara kok tadi sampe so bingung mo bacarita apa. Eh, mar katu ujang tadi, mar kita salut sih di sini, di sini kata kalau dorang bilang tadi sempat ada hujan, cuma sempat ada upacara di luar, mar nanti depe ujang so keras sekali, so nda bisa. Baru pindah. Baru cari tempat yang lebih kondusif. Jadi masuk ke dalam. No, dan di beberapa instansi juga kan kata dorang baru ada penyerahan SK CPNS ada toh. Di beberapa. Untuk semua generasi Z, generasi Z yang akan mengabdi untuk negeri sampai beberapa tahun ke depan. Semangat ya. Semangat mendukung nilai-nilai Pancasila tentunya. Betul. Hampir tuh semuanya itu semboyan kami nya ada. Bukan, kan? Bukan hari radio. Bukan, bukan, bukan hari radio. Nanti. Oke, yang pasti teman Pro 2, yang namanya torang meneladani nilai-nilai Pancasila, teman Pro 2, bukan cuman nanti torang lakukan pas semua hari lahir Pancasila, atau torang semua lakukan pas kesaktian Pancasila, nda. Tapi setiap hari. Karena jujur itu berpengaruh pa torang pe sopan santun, adat istiadat, torang pe adab, torang pe akhlak. Betul, betul, betul. Nah, itu berpengaruh semua, teman Pro 2. Sepintar-pintarnya torang, kalau torang maksudnya nda, apa ya, nda sopan, nda berakhlak dang begitu. Kayaknya tetap nda mau tapake. Karena penting sekali torang saling menghormati juga kan. Yes, karena sejujurnya kalau mungkin torang bercerita soal skill anak-anak muda sekarang kan banyak sekali nih, Lydia, kayak dorang paham teknologi, Iya, dan luar biasa ya, inilah, serius. Itulah, which is good, hal yang bagus juga untuk keberlangsungan hidup dan juga masa depan bangsa dan negara tentunya. Betul. Karena untuk menyesuaikan dengan teknologi juga ini bukan hal yang mudah sih sebenarnya, tapi kayak dibarengi dengan nilai-nilai Pancasila yang seimbang. Nah, ini jadi salah satu hal yang mungkin di zaman sekarang so jarang. Jadi marilah kita normalisasikan untuk hafal Pancasila, bukan cuma sekedar hafal, tapi menerapkan depe nilai-nilai juga. Betul sekali. Dan nanti untuk ngoni semua yang mau bahas tentang hari lahir Pancasila, bagaimana ngoni pe cara dang teman Pro 2 meneladani nilai-nilai Pancasila pa ngoni pe hidup sehari-hari ya, sama yang kita bilang tadi kan receh-receh tuh kayaknya terima kasih, maaf dan lain sebagainya. Simple sebenarnya, tapi apa ya, besar dang depe dampak gitu. Nanti gabung di sini untuk komen-komen juga teman Pro 2 ya. Di line WA kita di 08972499977. Di Instagram juga torang dua tungguin di @pro2manado, duanya pakai angka. Deng last but not least di YouTube ya. Comment section live YouTube RRI Manado. Iya, langsung juga bergabung teman Pro 2 dan torang dua masih mau balik lagi baca-baca ngoni pe komen dan masih mau bahas soal hari lahir Pancasila masih di Nyong dan Nona Manado. Tamang bercerita, teman Pro 2. Hit music station, Pro 2. RRI Digital. Nikmati kemudahan interaksi, partisipasi, dan kolaborasi dengan RRI Digital. Interaksi, dengar dan saksikan siaran langsung kami, daftarkan akun kamu, dan mulailah berinteraksi di setiap program dan konten kami. partisipasi. Kreasikan konten kamu dengan berita, podcast, vlog, film, musik, dan playlist. Kolaborasi, kami mengajak berbagai komunitas untuk berkembang bersama melalui digital platform. RRI Digital sekarang menghadirkan terobosan baru, workspace platform dan online learning platform dengan fasilitas-fasilitas unggulan, monitor impact dan outcome, meeting online, video conference, dan library. RRI Digital menghadirkan fitur-fitur untuk peningkatan interaksi, partisipasi, kolaborasi, workspace, dan learning. Yuk, segera download RRI Digital. Teman terbaik kamu. Pro 2 FM. Teman terbaik kamu. Masih dari Januari nomor 1 tiga Lares Manado, masih di Nyong Nona Manado. Tamang Bacerita, teman Pro 2. Aduh, serius tuh tadi ya, Ayah yang bilang, oke. Serius. Semangat ya teman Pro 2 ya. Semangat sesederhana apapun, hal-hal yang boleh bikin ngoni semangat untuk menjalani kerja di hari ini. Semangat. Apa sih? Teman Pro 2 masih bahas soal bagaimana sih torang anak muda untuk meneladani nilai-nilai hari lahir Pancasila, teman Pro 2. Karena hari lahir Pancasila tuh kemarin, 1 Kemarin, 1 Juni, ya. Tiap 1 Juni. Betul sekali. Karena hari ini baru upacara kebanyakan di beberapa instansi juga. Betul. Di sekolahan kali juga ya. Karena kan kemarin hari Minggu ya. Tapi menurut kita bukan sekedar untuk torang upacara, torang cumu-cumu tu Pancasila. Betul. Tapi lebih ke apa sih teman Pro 2 yang ngoni bekeng untuk istilahnya menunjukkan bahwa ngoni pe hidup itu meneladani nilai-nilai Pancasila. Implementasi dalam torang pe kehidupan setiap hari lah ya, teman Pro 2. Karena sejujurnya di mana pun torang pergi dan hal-hal yang betul-betul intens, ini pun sering torang lakukan gitu ya, tapi tanpa sadar itu juga mungkin so mengurangi nilai-nilai Pancasila atau mungkin torang pe rasa nasionalis sebagai warga negara Indonesia. Jadi pastikan saja apapun yang sama teman Pro 2 lakukan, sesederhana hal-hal yang boleh mo beking torang tetap bersemangat, ya bangunlah rasa nasionalis tersebut. Betul sekali. Sama yang tu lalu kan ya pernah ada berita di salah satu kota di Sulawesi Utara. M-banking itu. Salah satu kota di Sulawesi Utara, yang teman Pro 2 kan ada tuh kayak bapana wire dengan apa. Menurut kita itu ndak nasionalis sih. Betul, asli. Betul, betul. Karena torang mo beking saki, mo menghancurkan tu persatuan yang tong pe negara sandiri. Bayangkan torang pe tampa sandiri, tong pe satu kota. Malahan tu sampe orang-orang yang di sana, kalo ndak salah di Bitung deh. Sampe orang-orang sana so tako mo kaluar malam karena sabarang dang dorang bapana wire. Nah, sekecil itu teman Pro 2, itu beking sampe orang menilai ngoni itu kayak ndak nasionalis, kayak ndak ada nilai-nilai yang apa ya, istilahnya sama yang ada di Pancasila dang, yang ngoni Maksudnya kalau misalnya torang mau throwback lagi dang, kalau misalnya torang masih di sekolah belajar sejarah, maksudnya ini hal yang diusahakan for torang pe pahlawan-pahlawan supaya torang ini dang bersatu dang. Jadi satu kesatuan Negara Kesatuan Republik Indonesia, mar hal-hal kecil justru boleh mo bikin torang jadi terpecah belah. Makanya ini juga jadi salah satu hal yang sangat-sangat disayangkan sih. Apalagi kalau misalnya torang lia dari kasus-kasus zaman sekarang kan banyak sekali ternyata kote depe pelaku-pelaku anak-anak muda justru. Iya, mahasiswa juga. Betul, betul, betul. Yang harusnya jadi tulang punggung masa depan bangsa dan negara. Betul, karena torang yang akan mau melanjutkan ya. Tak tahu kan, siapa tahu banyak orang yang mau pilih ngana jadi menteri, mar karena ngana pe latar belakang seperti itu. Betul. Siapa yang bakal tukang bapana wire, oh sudah jo. Cuma itu ada beberapa case yang walaupun dorang katu pe masa lalu seperti yang itu, bisa dibilang kan? Seperti itu, tapi katu ndak menutup kemungkinan kalau misalnya ke depannya dorang ada keinginan untuk berubah dan lain sebagainya, tiba-tiba rasa nasionalisme itu tumbuh dan jadi salah satu hal yang dorang komitmen akang, ndak menutup kemungkinan akan ada perubahan yang besar sekali. Nah, karena itu dia tadi, no, sama yang torang bilang, hal kecil, sesederhana torang menghargai jasa para pahlawan, nilai-nilai Pancasila, ini juga akan punya dampak yang besar sekali dang for torang pe masa depan. Betul, ngana bilang kalau misalnya dorang katu berubah, nah makanya sekarang depe waktu ngoni berubah, teman Pro 2. Ya, bukan cuman karena pas hari lahir ya, tapi sementara masih ada kesempatan untuk menjadi manusia yang lebih baik, segerakan menurut kita. Torang baca-baca komen dulu, nggak sih, Lydia? Oke, boleh, boleh. Dari comment section live YouTube RRI Manado. Selamat siang jo for Om Nyong. Di sini Om Nyong so gabung. Miris juga sih, banyak anak-anak sekolah zaman now yang lebih hafal skill ulti game di HP daripada Pancasila. Oh, Arya no itu Om. Om mar Nyong. Om atau Nyong? Ini om-om atau nyong-nyong ini? Mar, yo sih, ini kan tuh jadi salah satu, betul. Relate lah dengan kehidupan sehari-hari ini. Iya, betul. Komen. Salah satu hal yang sejujurnya juga jadi keresahan, apalagi for guru-guru di sekolah. Betul sih. Masih jam pelajaran, kong anak-anak so mabar, dorang bilang. So baku ulti. So baku ulti. Sering tuh katanya so baku ulti di HP, so baku ulti di belakang, so baku, aduh. Cuma tahu kok itu dari baku ulti di HP, kong ternyata so main belakang. Baru kita heran sih, ada tuh orang-orang ini memang ada ya di lingkungan pa kita, memang sedekat itu dang dengan torang. Orang-orang yang memang nyanda tidor-tidor, cuma mau main game, mau push rank sampai mythic. Ini gila sih. Asli. Kong tiba-tiba kuliah terlambat, sekolah terlambat. Iya. Maksudnya memang sih itu, kalaupun dorang pe skill dalam hal ini bagus, nah menurut kemungkinan juga dorang boleh mau sukses di dunia e-sport. Iya, karena juga kan sekarang sudah e-sport dan lain sebagainya. Iya juga sih, cuma kayak imbangi aja lah ya. Tapi kayaknya harus tahu dang, apa ya, skala prioritas tuh apa sebenarnya, kayak sekolah atau kuliah. Nah, push rank itu dan baku ulti itu hanya mungkin selingan waktu mengisi kekosongan. Betul, betul. Karena jujur kayak tuh ini jadi hal yang serius sekali kalau misalnya orang-orang tuh kayak so kecanduan main game online. Secandu itu kok, kang, ya. Dorang bilang, satu match lagi, satu match, satu match. Ini tuh so jam 4 pagi. Iya, itu no. So jam 4 pagi, kong mesti bangun jam 6 supaya masih siap. Kong kalau tidor cuma 2 jam dang, let's say dia tatidor di jam 4 itu. Kalau misalnya jam 4 pagi kong depe match baru abis, ada sekitaran 1 jam lagi dia masih boleh mau scroll-scroll TikTok. Iyo, cari manganto ulang. Dan lain sebagainya. Biasanya orang manganto so ilang, cari manganto ulang. Aduh. Itu nda bagus sih, teman Pro 2, asli. Iya, betul, betul. So nda bagus kalau ngoni mau sekolah satu hari, let's say dari jam 7 ngoni sampai jam 3 sampai jam 4 di sekolah. Ini juga mau jadi hal yang nda bagus for ngoni pe kesehatan juga ini, teman Pro 2. Iya, makanya akhirnya semua keteteran, sekolah, kuliah, dan lain-lain sebagainya. Makanya kita juga heran sih, ada orang-orang yang tipikal begitu, memang sampai Memang so kecanduan. Bahkan sampai mau hafal tuh hal-hal kecil atau mungkin emblem-emblem dang. Iya. Kita ingat depe istilah begitu. Kita kok terakhir main game online pas mau skripsi. Iya. Iya, karena memang abis itu skripsi kan mesti fokus. Ah, kita kan tuh, tapi skala prioritas di situ kita tahu. Ah, itu berarti karena nasionalis. Ah, siap. Bagus. Bagus. Membangun bangsa dan negara nih, calon menteri. Jadi kita paham pas saat itu, oh, kita mau selesai kelar tepat waktu, kita pe kuliah sekian nih, begini-begini, kita mesti mau bikin ta pe skripsi, bikin jurnal, ini, ini, ini. Jadi better kita uninstall. Iya. Itu hal-hal yang boleh mengganggu kita pe konsentrasi, kita pe fokus. Dan akhirnya sampai sekarang so nda download ulang. Karena memori so nda cukup. Itu lebih sih ganti HP. Gitu, Arya. Aduh. Nah, kalau apa lagi teh, mungkin teman-teman juga mau kasih-kasih komen, bagaimana ngoni pe cara untuk meneladani nilai-nilai Pancasila. Betul, betul, betul. Kalau sebenarnya simpel-simpel sih, kalau kita juga, ya kita sama dengan Ketuhanan Yang Maha Esa, semua kan punya, bisa memeluk agama masing-masing ya. Betul. Jadi torang saling menghormati. Kalaupun sampai torang bicara, kong mungkin torang merasa torang lebih betul ya, ya kontrol lah ya. Betul, betul. Karena dunia ini semua punya, negara ini semua punya, dan semua berhak untuk memeluk agama masing-masing. Betul, karena justru ini hal yang masih sering terjadi juga sih. Iya, apalagi kalau misalnya sementara batongkrongan di muka leput dang atau leput. Nggak tahu nda tuh leput? Tahu, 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 tahu. Rupa di muka gang begitu. Iya, no, di muka gang begitu. Itu kan bahasa mama-mama dulu-dulu. Ah, siap, siap. Cuma tak ingat sampai sekarang. Sudah, kalau so mulai bacarita kong berbeda agama, sudah so mulai, oh, nyanda begini, kage, so nyanda baku togor. Oh, jadi depe akar masalah dari bacarita cinta, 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 cinta beda agama, sampai di agama. So, sampai perdebatan agama. Sampai akhirnya ada orang baku panah wire. Stop, stop jo, kasihan teman Pro 2. Karena di dunia ini siapapun boleh memeluk agama apapun, yang penting dia percayai. Hargailah setiap perbedaan. Betul sekali. Ini justru jadi salah satu hal yang mungkin kalau mau bilang balik lagi, sederhana. Mereka tuh punya dampak yang besar sekali. Sebenarnya sederhana. Saling menghargai perbedaan ini mau jaga torang pe kesatuan sebagai warga negara Indonesia. Betul sekali ya. Nah, makanya baca komen-komen dulu kalau dari WhatsApp. Torang lanjut ada. Dari WhatsApp ada. Baru masuk dari Ray di Winangun. Mau ambil absen dulu di Nyong Nona Manado. Oh, Ray. Halo, Ray. Pancasila harga mati sih. Dan masih bercerita soal Pancasila, apalagi di sila kelima. Ya. Misalnya dapat traktir temang pas lagi nongki rame-rame, nah supaya adil di jadwal nongkrong berikutnya pasti gantian baku bayar. Betul. Ini adil sih. Adil. Ini Ray adil seadil-adilnya sih. Ini adil kalau Ini adil, mar bukang Aidil ne. Ini adil kalau di awal bulan. Oh, iya. Kalau dorang nongki di akhir bulan, nah, so beda cerita kan. Iya. Orang-orang so, aduh, so kering, say. Ngana juga dulu. Nanti reimburse. Nanti reimburse atau ganti nanti awal bulan. Awal bulan. Kok so tinggal berapa hari? Aduh, asli. Mereka tuh beda-beda sih. Ini jujur kalau torang bercerita di culture nongki-nongki orang-orang Manado nih secara khusus. Mungkin ini juga jadi salah satu hal yang boleh mo jaga torang pe tali persaudaraan, torang pe tamang-tamang. Iya, torang menjaga terus tong pe circle pertemanan. Betul, betul, betul. Begitu. Yang pastinya juga susah dang kalau misalnya torang mo cuma mo sekedar baku-baku pangge di waktu-waktu reguler, waktu-waktu yang biasa dang. Jadi kayak ada momen-momen tertentu yang justru bikin torang boleh mo baku dapa deng torang pe tamang-tamang lah ya. Gitu, teman Pro 2. Ya, jadi sebenarnya banyak sih hal yang, apa ya, istilahnya boleh torang teladani dari nilai-nilai Pancasila ini. Persilanya aja itu so jelas sekali, teman Pro 2, ya, tergantung dari torang. Karena anak muda yang lakukan kriminalitas, apa ya, bullying, apalagi itu kayaknya ngoni ndak nasionalis. Betul, karena Karena itu merusak. Iyo, kalau torang mo lia cyberbullying, karena kan so singgung tadi cyberbullying, banyak sekali cyberbullying zaman sekarang. Dan memang ndak neko-neko juga sih, orang-orang tuh kayak apapun yang ada di dorang pe pikiran, dorang tuh ndak berpikir dang. Iyo, betul. Ini boleh mo bikin dia ini tersinggung ndak sih? Boleh mo bikin dia ini kena mental ndak ya? Mental ndak sih? Karena justru ini jadi masalah yang serius juga dan ndak menutup kemungkinan, tapi tamang pun sempat kasih tahu dia mo konsultasi ke psikiater, ternyata kote ini jadi salah satu fun fact juga. Banyak sekali orang-orang yang ternyata struggling juga dengan dorang pe masalah kesehatan mental. Ah, iyo sih, karena itu juga pengaruh karena orang-orang yang tidak merasa bahwa torang ini adalah satu. Bisa jadi torang katu ternyata hal-hal sederhana yang menurut torang dalam tanda kutip baku sedu. Iyo, justru boleh cuma baku sedu, kang. Betul, betul. Iyo, jadi torang musti, sebelum torang buang kata tuh, torang musti pikir bae-bae, apakah ini boleh kita buang atau nyanda. Yes. Sama deng sampah, kalau so tau itu bukan tampa sampah, jangan ngana buang. Begitu. Jadi lebe bae torang sampe dapa di tampa sampah. Karena kan itu kata-kata yang menyakitkan orang kan itu maksudnya ndak bermanfaat dan kotor kan. Betul juga sih. Aduh, kayaknya beskat deh ini. Ngana so singgung soal sampah tadi, sekarang pun orang-orang masih susah sih kita rasa mo buang sampah pa depe tampa. Iyo, asli. Padahal itu sesimpel itu. Iyo, itu basic manner sih dorang bilang. Iya. Itu hal-hal mendasar sebagai ngana sebagai seorang manusia. Iya, dan apa ya kita ingin sih, torang pe teman-teman Pro 2 yang sementara badengar ini, teman-teman yang ada di studio juga dengar sih. Bagaimana tuh? Aduh, bagaimana tuh? Baskedu ya. Oke, teman Pro 2. Kalau ada juga, Arya, beberapa pastinya yang bisa torang lakukan sebagai generasi muda. Ini kita kutip dari rri.co.id, teman Pro 2, portal beritanya RRI. Oke, yang bisa torang lakukan untuk memperingati Hari Lahir Pancasila, ya pastinya dengan terus mempelajari, torang paham butul-butul dang tentang itu nilai-nilai Pancasila. Bukan cuma sekedar baca, tapi kayaknya so torang tanamkan di dalam sanubari hati yang paling dalam. Eits, boleh? Eits, betul. Begitu, karena kebanyakan kan cuma iko upacara, cuma sekedar tahu, oh kita mau upacara nih, Mak, ini upacara kwa lahir Pancasila. Aduh, mar nyanda melakukan. Tapi tamang pernah ada saking dia kayak boring mo iko upacara, saking dia kayak, aduh malas le mo upacara, pura-pura pingsan, say. Iya. Kan, asli, kalau sekreatif itu ya. Good job. Dia masih ada sampai sekarang kan? Masih lagi. Kira-kira dia nonton ndak ini? Aduh. Mar asli. Kita bilang sebenarnya torang anak muda kreatif kwa. Mar salah tampa, sayang. Dorang tuh kayak ada saja yang boleh mo bikin dorang Iya, lolos dari hal itu. Cari rasa aman ya, walaupun memang ndak merugikan siapa-siapa juga sih. Iya. Kayaknya pada saat itu yang rugi teman-teman PMR. Iya, betul. Ada upacara le, kong ada yang sibuk le. Teman-teman OSIS kan dorang biasa yang paling-paling sibuk loh di upacara-upacara. Iya, betul. Kalau upacara-upacara peringatan kenegaraan dan kebangsaan begini. Pada saat itu memang ada kita rasa Mar memang betul, iya, ini lucu sekali sih. Pada saat itu kita rasa dia cuma baku sedu nih, namanya tahu pura-pura pingsan. Cuma nggak tuh pas. Cuma kayaknya cuma baku sedu dah. Cuma di sisi lain kita pun agak percaya dia so pusing karena depe bibir pucat katu, no? Oh. Cuma itu no, katu memang so depe orang pembaku sedu so no memang. Iyo, mar asli kong mangana no, sekreatif itu. Cuma dia bilang mo pura-pura pingsan, kong kita pe tanya pas dia so tatidor bagini, ih, gila pucat kote. Nanti sebentar ngana bisa pa kita sapa itu. Ah, jangan, jangan. Jangan, kata. Mar asli. Sekarang dia so mengabdi untuk bangsa dan negara. Bangsa dan negara. Baterima SK kemarin. Oh iya, kasih yang selamat. Kayaknya so berubah itu. Hal-hal kecil begitu ja bikin lucu no. Jadi kayak tiap kali torang mo tabaku dapa pasti mo tangka ulang ini cerita ini. Betul. Tapi mungkin hal itu tidak kita normalisasikan kan? Iya juga sih. Karena itu kan tidak baik. Tidak baik. Karena salah satu contoh anak muda untuk meneladani itu nilai-nilai ya ikut upacara. Ikut upacara. Nah, ini torang pe guru selalu bilang, torang masa sesederhana mo iko upacara paling lama 1 jam, masa torang nda tahang dang. Kong kalaupun mo panas sadiki kan panas pagi. Iyo, betul sekali. Di bawah jam 10 lah. Di bawah jam 10. Taruhlah bukan di bawah jam 9, karena upacara tuh sekolah jam 7 sampai jam 8 dah. Jam 7 sampai jam 8. Dan jadi hal yang sederhana juga sih kalau torang mo bandingkan ya. Betul. Deng torang pe pahlawan-pahlawan nasional pe perjuangan yang kesana-kesana dang. Dorang lebe soe daripada torang, lebe soe jao dang, teman Pro 2. Jadi dari hal-hal kecil saja torang anak muda bisa berkontribusi untuk ikut meneladani nilai-nilai Pancasila ya, karena bermanfaat juga for torang. Betul. Nah, selain itu ya, masih dari rri.co.id. Nah, selain itu teman Pro 2 untuk ngoni yang pastinya torang pintar-pintar media sosial toh ya. Betul. Nah, pastinya ya posting-posting lah ya, kayak inspiratif dan inspiratif, konten-konten positif begitu, teman Pro 2 ya, yang boleh juga memacu torang pe teman lain untuk ikutan. Torang boleh mo membagikan hal-hal positif lewat media sosial yang ada. Iyo, sebenarnya media sosial ini kalau torang pake secara positif tuh depe dampak luar biasa untuk tong pe teman-teman yang lain begitu. Nah, selain itu apa lagi ya? Banyak juga sih hal-hal sederhana yang boleh torang mo lakukan, kayak mengikuti proses demokrasi dan juga bertanggung jawab. Samanya dengan tahun lalu kan torang so iko pesta demokrasi lah ya. Iya, dan ini juga, iyo, walaupun ya ada lah ya beberapa generasi Z yang kayak, eh, mending golput lah daripada begini, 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 dan lain sebagainya. Jadi jangan kita normalisasikan hal tersebut. Jadi marilah torang berpartisipasi sebagai warga negara yang baik. Karena sejujurnya torang pun kalau mo bodo amat soal isu-isu politik, isu-isu yang ada di pemerintahan, mau sampai kapan? Iya, sebenarnya boleh, tapi mau sampai kapan kan? Iya, cuma ini kan tuh jadi hal yang serius juga sih, karena torang pun memang harus berpartisipasi. Kalau torang mau berpartisipasi di hal-hal politik dan yang ada di pemerintahan, torang pun mesti ikuti dang dinamika yang ada. Torang so harus tahu. Torang menjadi salah satu yang ada di dalam itu kan. Supaya pas katu kalau mau diperhadapkan yang pemilihan, let's say beberapa tahun ke depan torang juga mau ada pemilu toh. Torang mau jadi tahu dang kira-kira ini paslon ini pe track record bagaimana. Jangan nanti ngoni mau baku dusu H-1 bulan. Atau misalnya so pengumuman sapa, kong langsung, "Ih, kiapa dia dang?" Kong ngoni mo, pas ngoni browsing-browsing yang mo ta up cuma yang depe ini-inilah, atau mungkin depe itu-itulah dan lain sebagainya, dan pada akhirnya ngoni pun, ngoni pe suara cuma mo ta pake dengan alasan iko-iko. Iko-iko, itu sih penting sekali juga. Ini mengikuti juga pemilu itu, pemilihan umum itu salah satu juga torang menunjukkan bahwa memang torang nasionalis. Karena itu untuk torang juga, untuk torang pe negara, teman Pro 2. Banyak kok, memang masih acu tak acu sih, sama dengan terakhir tahun lalu tuh masih banyak anak muda yang pikir, "Dah, sudah jo bekeng apa le?" Iya sih, memang itu ngoni pe hak untuk dipakai atau tidak. Tapi alangkah baiknya untuk digunakan, kang, ya. Betul, betul sekali. Walaupun memang di antara pilihan itu mungkin ngana pe calon nya maso. Tapi minimal sama dengan ngana bilang, browsing dulu no, sapa yang terbaik di antara dua ini, gitu. Cuma katu kan itu dia tadi no, mungkin for beberapa orang, dorang nda tahu track record dari pemimpin-pemimpin, atau mungkin dorang istilahnya skeptis dang, dan juga masa bodoh atau mungkin apatis tentang isu-isu politik dan lain sebagainya. Makanya mulai dari sekarang, yuk berpartisipasi di demokrasi atau mungkin hal-hal praktis torang sebagai warga negara Indonesia dengan menerapkan nilai-nilai Pancasila pa torang pe kehidupan setiap hari. Betul, nda kalah penting juga torang menghargai perbedaan, ya, saling toleransi. Nah, sama deng torang di Manado kan ada tuh, apa te, Torang samua basudara. Oh. Kan, semboyan dang. Betul, betul, betul. Angkasawan RRI. Sitau Timau Tumauto lagi jadi salah satu hal yang nda boleh mati di antara torang samua. Bahkan juga ini kan Sitau Timau Tumauto so dikenal luas sampe di luar negeri dang. Iya, apa itu? Manusia hidup untuk menghidupkan manusia lain, kan, sesederhana saling tolong menolong lah, iya, betul sekali. Jadi, torang harus menghargai juga perbedaan, toleransi, tolong menolong, teman Pro 2, mo torang beda suku, beda ras, beda agama, bahasa, warna kulit, torang tetap satu Indonesia, iya. Beda ras katanya, kita kira beda rasa. Beda ras, bukan beda rasa, ya. Itu bagian lain. Kalau beda rasa, kayaknya sudah jo saya terus. Iya, heeh, rasa yang pernah ada. Kalau dia sayang, bukan nanya nda. Iya. Mulai lagi gua. Aduh, memang so jam-jam rawan gua ini, apalagi so mo kalar bagini toh. Oke, teman Pro 2 ya. Jadi yang pasti itu, selama di mana pun torang, entahlah di Indonesia ataupun di luar, terus memberikan contoh yang baik dengan meneladani nilai-nilai Pancasila yang ada, nilai-nilai kebangsaan, menghargai, apalagi kalau torang di luar Indonesia, menghargai juga. Di luar Indonesia yang ada badengar RRI Digital. Yes. Beberapa hari yang lalu ada yang sempat gabung, dia badengar RRI Digital dari Jepang. Oh, gitu. Konnichiwa. Konnichiwa. Di Jepang ini jam berapa, Kak? Tahu, Arya. Oke, pokoknya yang pasti, ngoni yang lagi stay tune, semoga juga torang pe topik hari ini kita rasa pasti bermanfaat untuk torang anak muda. Karena nilai-nilai ini akan torang bawa sampe torang tua. Betul. Kalau mau karir yang bagus juga harus torang gunakan, ya, baik di pemerintahan ataupun di luar, teman Pro 2. Jadi, semoga juga hari lahir Pancasila, teman Pro 2, bukan sekedar upacara, bukan sekedar hari memperingati, peringatan sejarah ya, setiap tahun. Tapi pasti ada nilai-nilai yang penting yang harus torang ambe di setiap tahunnya, teman Pro 2. Semangat untuk ngoni di luar sana yang lagi cari kerja, tetap jaga sopan santun, akhlak, martabat ya. Betul, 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 betul. Oke, yang lagi kerja juga semangat untuk ngoni teman Pro 2 ya. Yang pasti, selepas ini nanti tetap stay tune di Pro 2 di 97,7 FM atau RRI Digital karena ada aku, Ada Lydia yang mau Ada Lydia yang mau temani ngoni semua di Sore Ceria ya. Thank you banget untuk semua teman Pro 2 siang hari ini so bergabung dengan Jong dan Dona Manado. Kalau gitu Lydia pamit. Arya juga pamit. Sampai ketemu hari Kamis nanti teman Pro 2 and bye-bye. Bye-bye. Teman terbaik kamu. Pro 2 FM. Teman terbaik kamu.